guys ningandivi wrong ne but ngicela ubuza mani nabantu bathengisayo. Xa umuntu ethe apha uzawuthenga nakanjani nge-month end, yi-responsibility okanye ngumsebenzi wami umkhumbuza, because if that's the case hayi shem zininzi mna ii-sales ezindiphosayo because andizokwenza bobhanxa. As unobhizinesi osakhasayo fonini, I know uba not every inquiry is gonna result in a sale, but yeah abanye abantu afeel like bayatutsha mani. Omnye excited shem sevuyela nje uba incokola no-ankile angene pha kwikhatalog afake yonke i-item foni nekhoyo kwikhadi. Jonga ankile the pay 25 ndifuna eziweyi nakanjani. Xa uyijonga nawe le weyi totana obephaa ko-13K uqonde pew wakhona izawulunga apha. Banintsi omnye umgqibela eseteksini, jonga ankile ndisendleleni emall ngoku ndiyodiphozitha le mali, ungazi uphinde umbone. Uzamva mhlawumbi ye-year later sebuza iprice yenye into, xa usithi kutshets hama sesasimenxe mose sasebhankini. Omnye aku-interrogate efondini abuze iindaba zeekhuriya nee-sizes nee-colours onazo, all to find out ufuna ublack, the most basic colour ever. Naw ume-entertaine ngomdla shem mqonde hayi jonga izawungqaya le. Asikathi jonga ankile uzawuva ngam mani xa ndigrand. Uqonde habo fonini kutheni ke ngokule conversation singayihevi xa ugrand, because chances zawo uthi abagrand sekutshintshe namaxabiso nee-items esizenzayo azisafani. Phinde ibe ngathi ndimqhathile ndinee-prices ezi-special for yena. Niyilumkele kakhulu kaloku indaba yoskenywa apha kuthi zidaki, kodwa osheyini xa besithi upfront payment anigolozi. But ke asikho lapho namhlanje guys.